A ver, mira cómo corre. Ah, tranquilo. No lo puedo forzar porque estoy con el 0-10. Chiquitos cabezazos, niños. Plum, plum. Mira la punta de la caña. A lo mejor no es tan grande, a lo mejor viene robada. Después la ves y se supone. Vete mirando para las olas, no te mojes. Aquí ya. Mírala ahí debajo. No, está buena. Está buena. Mírala ahí debajo, ahí debajo. Mata izquierdo. No. Ya, el problema es que es 0-10, ¿eh? Espera, tranquilo. No, se me va a ir. Está dando volteretas y se va a ir. A ver. Sí. Sí.